Wangalizi watukufu wa Facebook FM, o washilizi watukufu ngamdjo uri Babi, wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe ye radio ya La Baraka FM, nane radio ya Mwadja Paris, udja ze mbawa za matangazo ngamdjo wonesa ka ye sauti ngedja ondro. Uliho leo ritsaua rihadisi mbapvi ndasi nanyi, ikao rimnikani ze unwani razikaza yapvo ndo uhusu le suala lahe mabalozi wa Komori wadjihundrao harumwa ze ntsi za kidjeni. Ngaridjo uvirilia ye le suala ilo, wadjau ne le suala lihusuo ye idara ya bavu ihusuo ze nyushuru harumwa le siwa la Mwali, uliho nde zadjiri. Sha ngamdjo urambia ka ye sauti ngedjao ndro, hau ngedjao nayi, ili rirekebeshe wangalizi nana waishilizi watukufu mdungao ye matangazo yahatru. Ngamfikiri ukaya mbwese ze mada mbili razieleha yapvo, ili rizihadisi. Haukaya, ramba ukaya, ndo mdjibaliyo wahe mabalozi wahatru wadjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali. Haukaya, eka mndru hadohisi, e makati ya mwiso yanu, heni mndru yamathiliwa, yende balozi harumwa ntsi, mndru ngufanyo hama pvala, ola tsi Mkomori yapvehwa harumwa ntsi, yende yangaliye Wakomori walo iho. Ha mfano hindri, heni wakati si Facebook FM, haswa mi Ali Abdu Mkubwa, ngamhundro ya mashtaka ya wandru wanazioni, nana wandru mbali na mbali, wadjihundrao harumwa ntsi ikao ngapvo mabalozi, mabalozi wao, le, ngiyo ndele dzina, ngiyo lele dzina sha, hosaidiyo Wakomori, kwatsu wasaidia harumwa omsahilishiho wahao wa uka harumwa ze ntsi izo. Ha suala ikao, rimwambiani ndro pvanu kaya randzi o wakati wahantsi wa balozi, pvala ngodo wamathili ye ntsi ila harumwa ye ntsi ikao ngodo wafanya hazi. Yapvo nge bidiyo, ike udjuwe eza mwando o wana wa Komori wadjihundrao harumwa entsi iyo. E ya pvili, ndo uka ubuwe mahadisi ya mkurubiano baina yaho Wakomori wadjihundrao harumwa entsi, reka Tanzanie, reka Tunisie, reka Maroc, reka Libye, reka Egypte, ili uke karibu nao, udjuwe e mahutajiyo yahao walo nayo uliho ndo mienshi hao harumwa ze ntsi zi za kidjeni. Sha eka huwabulia, kutsu hadisi ndawe nao, Wakomori wao ngwahundranao na tabu. Yapvo, we tsi balozi. Yapvo we mndru wakahenda wahundre mapesa. E mana nadja harumwa e hadisi inu hindri, ili niwonese, ndo ukaya, e makati ya mwiso yanu, hau ze ntsu za mwiso zinu, ngarisinyalewao hakuu, hau ngarambilwao hakuu, no wandru wadjihundrao Egypte. Harumwa entsi ya Al-Qahira. Ya ukaya, ngapvo wandru wa Komori wendji, ikao ze séjour zahao zihisa. Bila shaka ke ze séjour zihisa, yapvo ibidi zirenouvellewa. Sha, baishe wandza warenouveller ze séjour. Yeka waparisiwa, ngwendo wafungwa. Mahalani ikao, Wakomori wendji kwatsudjuwa ye mahalani waliyo. Yapvo, rikao uhantsi ukaya, wewe balozi ulo harumwa entsi ya Egypte, hau we balozi ulo harumwa entsi ya Tanzanie, nge bidiyo udjikurubishe ndawe no wana wao, hau o Wakomori wao, udjuwe ze tabu zahao. Sha tsi ndo uka wahentsi, wake harumwa prison ya la Joli, wafungwa, ba hata ze famille zahao wapveha mapesa, wandza wende warenouveller ze visa zahao. Sha kwatsu parisa mba habari ye mahala waliyo. Yo nde mana nipara uka e wizara yaheze habari za pvondze, nge bidiyo mrenge azma, mrenge laiti. Ha? Urenge laiti, mrenge laiti, mrongoze ye mabalozi yanu, ba kena ukiri. Kena ukiri. Ukale wo Mkomori ngudjihundru mathalani Tanzanie, ye visa yahahe ihisa, hende hafungwa hasibabu séjour. Sha yapvo, ye balozi ngukontsi harumwa e biro yahahe, ye mnaidjana Mkomori hau ye raiya Mkomori yende yafungwa, baishe handza ya irenouveller, ngudjoka irenouveller dje? Nge bidiyo mfaciliter ze formalités administratives, ili owandru wanu wende warenouveller ze visa zahao, wadjuwa upvuliliwa mo shivani, mu intervenir owana wa Komori wanu. Hauka ngamdjo ufanya enquête. Uka mathalani, mi Ali Abdu Mkubwa, tsirengwa ha, uka ye séjour yahangu ihisa ndje irenouveler. Ngamdjo udjuwa wone sirikali yahe ntsi ila, mwambe uka ngasina raiya kadha yafungwa. Ridjwandza rihadisi ndesi nao, naye. Mwende mwamwishiliye zira izaha. Ika hamba katsu renouveler séjour, yapvo ngamdjo udjuwa hamba uka yapvo naredjeziwa harumwa entsi. Sha kamna udjuwa uhentsi ye maraiya wa Komori wado tabiha harumwa ze ntsi izo, halafu nyinyi mwelala magodoro, wefungwa, wetabishiwa, na pvala finalement ngwadjo udja wa renouveler ze séjour. Emana namba ule kalima, makalima yanu hindri, ndo katsi parisa, emakati ya mwiso yanu kaya, wanazioni wa Komori, wadjihundra weho Al-Qahira, Egypte, owendji harumwao, nana maraiya, warengwa hasibabu séjour. Na yapvo ambassadeur Antoine ngawe yapvo, ngawe ne comportement ndziro iyo, kutsuhafili hanu wana wa Komori. Ufanya hama pvala, hula hwende, wende wakarimwe masterehi, udona ye raha ya Egypte. Sha yele suala lihusuo owanazioni wa Komori, hau ye maraiya wa Komori wadjihundra wa Al-Qahira, kutsuhafili hanao. Inu tsi mara ya mwando rambilwa le suala linu. Urenge upvamba hutiyo mashishioni. Yo nde mana ripara yo wizara yaheze habari za pvondze uka, ngebidi yo mrenge suala hama nda linu, mlankuliye. Mpare maambasadori wao, waredjeze Komori, wanume wa wandru wandru wadjina. Hauka ngamdjuo uka, ye fasiri ya balozi harumwa ntsi, ndo uka yadjikurubishe ne maraiya yahao. Ngariwonao ye ambassade umathili ye ntsi ya Farantsa Komori. Yo uhadisi ndayi no wa Farantsa. Yo handza yadjuwe ze tabu zirema wa Farantsa wadjihundra o Komori. Ye balozi wahe ntsi ya Maroc ngudjo djikurubisha. Ye balozi wahe ntsi ya Egypte. Zabari mtso ukana mwendo wa unika uaminifu ye maraiya. Watsongeza mwabuwa mahadisi idjo uzalisha mwishiliano baina yahanyu nana ye maraiya wa Komori wadjihundra oharumwa ze ntsi. Sha heni mndru yanumewa ambassadeur, ngufanyo hama pvala ila manyahuli, lila daho la privé lahahe, katsuhafili hanu wa Komori. Idja o wakati. Yo nde mana riparao. Idja o wakati, watukufu. Mwarenge ntsi yahatru, mrenkwa dzitswa wandru mwapveha oharumwa ze ntsi. Hauka ze ndrongoo zinu rambilwa, ngazidjiriyo Tanzanie, ngazidjiriyo Egypte, nana ntsi mbali na mbali, sha emabalozi wasidu kusinamu, kwatsurongowa. Yo nde mana leo rifanyao ye alerte inu. Iwafikiyo yahowa tarehi 10 yaho mwezi wa Octobre, mwaha 2024. Fundi Atwai, raha we djaka we ambassadeur we raiya. Djikurubishe ne maraiya wa Komori wadjihundra wo Al-Qahira, udjuwe e masala, nane mashakili wayahundra wo henu siku. Eka zinu tabu za visa, ngodjo djuwa uhadisi ndawe nao. Epvanu ngodjo renouveler séjour, kuna urenouveler. Eka katsondza renouveler, ngwandzo yaenshi kimagendo harumwa entsi iyo, apvo izo zindru adjina, izo azma zahaho, ziubaki ya urenge ye azma, ili uishilizane ndawe ne sirikali yahe ntsi iyo, mhundre mahadisi, ili ye mndru uwo yahundre ze hukuma. Sha kena ukiri raiya Mkomori, ika ngudjo kandza renouveler ye visa, e mapesa yaho muhundja. Hauka pvanu izo zabidi ulahidhwi, bwana Safir, Saidi Safir, bwana ambassadeur, Komori ngapvo crise. Wapveho wana hao wende wasome harumwa za ntsi za kidjeni. Hata wadjoka ushinda watapale, wahundre ye visa, ye mapesa he visa, nane mapesa ya mwenshi ya uhula mba hindru wale, ngerenga upvandza. Fetsuze, sisi ani wanu ridjihundra hunu Farantsa ikao rirende ha ndrongo usoni mwa wandru. Wandru wadjuha opvo tasi wende wasimbuha hotso hundru wakati wende wafanye transfert, hau wapvehe mapesa. Yo ngandzo usiku hata usiku wadjoka uka bure. Yo nde mana. Yo nde mana ikao ngariparao, bwana balozi, fundi Atwai, uka kudjapvehwa iho udje usahilishe maesha yaho bahi. Ibidi usahilishe mwana Mkomori udjihundro Egypte, nana El Badawi, we Safir udjihundrao Tanzanie, Yahya Mohamed Ilyas udjihundrao iho Maroc, usahilishe wanazidjana wanu wake harumwa mwenshi mwema watsitabishiwa. Sha rimwambiyani ukaya, Ye makati ya mwiso yanu ngarihundrao plainte, au ngarihundrao madai, haswatan ndo harumwa yentsi ya Egypte, Al-Qahira, uka Wakomori wendji, eka ze visa zahao zi expire, au ye séjour yahao ya expire, ngwendo watulwa magobani, hata bila shaka wandza wa renouveler, ye ngwadjoka u renouveler dje ko ngwahundrao watulwa shivayani. Izo ndizo rakahandza riyeshelezeze, uliho ndeze habari raziparisa izo, rifanye sonnette d'alarme usoni mwe madhwamana wahe wizara yaheze habari za pvondze, na wadjau, ambassadeur, ikao ngawe harumwa yentsi ya Al-Qahira, fundi Antwai, ushuhulihe ne masuala hama ndayao. Sha kudja mbilwa udje wende wakentsi harumwa bureau, udoka na hiri sha mzunguliyo. Hau bo Sayyid Docteur Al-Badawi, kudja mbilwa wende wapve harumwa hiri sha mzunguliyo. Ngebidiyo wangaliye masuala yanu, ili usahilishe maranya wahaho, wadjihundrao harumwa entsi iyo, wakena uhuriya wa uranda, wakena upolevu wa maesha, wafikiri izo wafikiriyo harumwa entsi, na wadjau upolevu wahundre isho warosheya harumwa entsi, sawa na wadjeni ikao waroha wadja Komori, wadja ngwaona ye maesha yahao, hau ngwaona ye misomo yahao, hau ngwaona ndrongoo wazifanyao Komori, yo nde yabidi pvaho uhafilihe no wandru wa Komori wadjihundrao harumwa zentsi izo. Ntsutsaha nike mle harumwa le suala ilo, sha tsikahandza nifanye sonnette d'alarme, niyeshelezeze bwana balozi, fundi Antwai, na ye wizara yaheze habari za pvondze, ya ukana mfanye upvezwa matso, hauka ye makati ya mwiso yanu, Wakomori wendji wazingarwa harumwa entsi ya Egypte, hasibabu ze séjour zahao zihisa, ye baishe wandza wende wa renouveler, ye ngwadjoka u renouveler dje, uliho ndo harumwa ye shivaya wadjihundrao. Ngarindjiyao harumwa le suala la pvili, lihusuo ezidjiriyo harumwa ye idara ya bavu yaheze nyushuru zahe lesiwa la Mwali. Lesiwa la Mwali ngwaona idara ya nyushuru ya bavu. Bahi ye zadjiri ze, e mifumo ralani yo hudja, e directeur régional wahe impôt ya Ndzuwani, wahe impôt ya Mwali, samahani. Bila shaka. Taban, ngamtsaho samaha. Mudiru jimla wa bavu wahe ye impôt ya Mwali, harenge 7 millions. Je le dis bien. Ngamwambo ndro. 7 millions. Ikao ye mapesa yao kifarantsa, 7000 euros. Ayi, 14 000 euros. Ngamdjo nisamihi. 7 millions francs comoriens, ikao nge correspondé wa mapesa ya euro, 14 000 euros. Ye 14 000 euros yinu hayirenge hasibabu hindri? Harenge hasibabu nyushuru zahe le shirika, lahe kampuni, ikao ngwashuhulihanihao ne ze pare harumwa lesiwa la Mwali la kishinwa. Lahe mashinwa wafanyao hazi Mwali. Hende harenge e mapesa yao ili yende wafanyiliye ze nyushuru zahao zinu zambwao vignette zahe magari. Uka ngarudjuwa uka e kampuni yahe ntsi ya Shini ifanyao mapare Mwali, ngwaona malomwe, ngwaona magari matiti, ngwaona magari mahuu. Yapvo ze nyushuru zahao ziwaswili ye daraja yahe 14 000 euros iyo, iyo 7 millions francs comoriens. Baada yarenga e mapesa yala ukaya ngudjo, ye nde mudiru jimla wa bavu wahe lesiwa la Mwali wahe ze nyushuru, ibidi ke hayatiya harumwa e swanduku, yaani inu rambao nde caisse. E mashinwa bila shaka waroha wende ho direction régionale yahe impôt, harumwa e idara ya bavu yahe ze impôt za Mwali. Wende watsahe ze reçu zahe ze vignette. Bila shaka ye caissier yakaya pvo, hawambia ukaya kapvadja virewa mapesa yahusuo nyushuru yahe le shirika hanyu harumwa e idara ya bavu yahe ze nyushuru harumwa lesiwa la Mwali. E mashinwa wadjishangaza, hoyi, e pvanu yeza djiri hindri, na si ritowa 14 000 euros, 7 millions mapesa ya shikomori, ili ralipve ze nyushuru, leo karitsunikiwa reçu, be mapesa yanu kayadjadja. Bila shaka ze tabuhithi zendelea, ye mudiru wa bavu woyi harengwa ne gendarmerie. Baada yaho mrengwa hahe, sha yapvo ngaridjo hudja, wadjau ngapvo mndru hazi wahe idara ya bavu yahe ze nyushuru harumwa lesiwa la Mwali. Ikao karina ndo wavumba ye madzina pvanu. Hende harumwa ye kesi. Hende harumwa ye kesi, ikao ye mndru hazi woyi haka chauffeur harumwa ye idara ya bavu yahe ze nyushuru Mwali. Apvaha nge mndru hazi. Hende harumwa ye kesi ya receveur wahe impôt Mwali, harenge 4 millions. Iyo nge correspondeo à peu près 8000 euros, mapesa ya shikomori. Hayarenge, hendza. Baada ze tabuhithi hwendelea, e gendarmerie wapara wandru wanu wo waili. Re directeur régional wahe impôt ikao ngutuhumulwa uka harenge 14000 euros harumwa nyushuru zahe le shirika, zahe le kampuni yahe ntsi ya Shini ifanyao ye mapare harumwa le siwa la Mwali, wadjau ye mndru hazi woyi harenge 8000 euros harumwa ye kesi yahe receveur wahe ze nyushuru za Mwali, wayarenge. Wende washilwa ne gendarmerie, wakubali she itrendwa. Wakubali ka ndizo, kweli, rirenge e mapesa yanu. Ye baada mwarenga, yapvo, rikaulindia uka ye enquête ngedjo kahenda, hata wandru wanu wende wahukumlwa. Sha wakubali she itrendwa, waonesa uka ngwadjo utowe mapesa. Ngamwonao ye daraja Komori yahundra, mndru ngodo harumwa idara, hende harenge mapesa, hafanya mala ya udahoni hahe. Hende harumia, hafungwa, hadja hamba ukaya ngamdjo, tsikubali mapesa yanu, ngamdjo yatowa. Yapvo uwo msomo mnikao wandru wadjina, baada waishilwa ne gendarmerie, ye mudiru jimla wahe ze nyushuru udjihundro Moroni, Djanfari, hatsaha ye dossier inu iclassewa sans suite. Hapvo yakaya, wandru wanu wakubali uka warenge mapesa yanu. Shaya, yapvo bo Djanfari, mudiru jimla wahe ze nyushuru ha daraja ya twaifa, yele dalao ndilo ukaya uziye dossier itsende, wandru watsidjuwe ye ntranda ezadjiri harumwa ye idara ya nyushuru yahe le siwa la Mwali. Nde mana ripara ukaya yanu mabweneso yafanyiliwa wo Wakomori. Emifumo rakaniyo kantsoshela nayi, yo sinyi waonesiwao, harishe ikayo shadhwaminishiwa wana ne kalbadjari, inu rambao anti-corruption, waka harumwa atelier Mwali. Yapvo mkauonesiwa nyinyi, commission anti-corruption. Kasi karitsuhura, yo commission iyo, rirenge, rikubali uka rirenge. Sha ye dossier iclassewa sans suite. Na yapvo ngedjulwa ukaya e mapesa yanu yarengwa, wakubali. She mudiru jimla wa twaifa wahe ze nyushuru hatia upvamba mashishioni hambiya ye, yani ngamwonao ye gendarmerie ukaya enquête naiziye yapvo. Uliho, wende wahukumlwa, wahukumlwa ne mahakama, wambilwa ka izo kazirendwa, yanu tsi mali yo hanyu, yanu mali ya daula. Horenga izo kazirendwa. Sha ye mudiru jimla wa twaifa wahe ze nyushuru ha daraja Mwali, ha daraja ya twaifa, haziye enquête iyo itsendelee, ili wandru watsidjuwe ezadjiri. Yo nde mana ikao leo ridje rimbenuliyeni, rimfanyiliyeni udowo. Uliho nde zadjiri harumwa idara yahe ze nyushuru za Mwali, ya bavu ya Mwali, ukaya ye directeur régional wahe impôt ya Mwali harenge 7 millions, ikao nge correspondeo ha luha ya kidjeni 14000 euros, yahe ze impôt za vignette zahe le kampuni yahe ntsi ya Shini ikao ngefanyao ze pare. Baada yapvo ho gendarmerie hakubali shitrendwa. Wadjau ye mndru hazi ikao hadoka chauffeur harumwa ze impôt za Mwali, apvaha nge mndru hazi. Haka chauffeur, apvaha nge mndru hazi, nge agent. Harenge 4 millions pvahe. Iyo nge corresponde 8000 euros harumwa ye caisse ya receveur. Baada wenda waishiliwa, baada wenda waishiliwa, wakubali uka warenge. Na wo waonesa uka ngwadjo ulipva. Wakubali uka ngwadjo ulipva ye mapesa yanu. Sha izishangazao, ndo ukaya ye idara jimla ya twaifa yahe ze nyushuru, wambiye gendarmerie uka ye enquête ngebidi yo iziye yapvo. Yo nde mana riparao ye waziri ushilihani ho ne mali. Le suala linu tsilipve nafasi. Ngebidi wandru wafanya nayi wanu warenge mapesa ya daula, baishe izo si uzamba pvanu. Uka ze swarafa mbi zifanyiwao ni harumwa mazirika daula. Kapvatsi dalao. Ngebidi suala dja linu tsilipve nafasi. Haukaya pvo pvabulwa mlango ya ukaya mndru ngudjo uka harumwa shirika ya daula, yarenge mapesa, yende yarenge ze ndrongoo zo hawo, yarengwa ne gendarmerie, yakubali uka ngudjo lipva. Sha après kapvatsi ye dalili uka kweli waredjeza. Kapvatsi. Yapvo ngedjulwa uka we directeur régional, hahulu zongo ikao ngasahilisha we maraiya. Yapvo mapesa ya kidaula hamba ngudjo lipva, ye halipvi. Ye baada ye enquête ziya, ye yapvo wo msomo hindri mnikao owa Komori. Izo ndeze mada mbili rakanazo pvanu, ya uka ala la hakika, ye ntsi yahatru ihundru daraja ndziro, makati ya mwiso yanu, hukaya mudiru wa bavu, wa nyushuru, yende yarenge mapesa ya impôt, usoni mwe mashinwa, yarenge yende yarumiye, hende hazingwana ne gendarmerie, hadja hamba ukaya, tsikubali ngamdjo lipva, sha ye enquête ngeziyao yapvo. Hauka ze habari riziparisa uliho ndo utafiti wa kitrangazadji wahatru, ye idara jimla ya twaifa ya heze nyushuru, wambe ye enquête iyo ne finyu haka thubiti, wandru watsidjuwe zadjiri. Sha ho ze tabuhithi zahatru rendelea nizo, riparisa rimvumbuliyani ze chiffres. Epvo nge, ngaridjo uziya pvanu, fikiri, karidjaka handza rike wale hakuu, uliho ndeze dakika 21 razifanya pvanu, harumwa mada mbili zaka muhimu, za hweshelezeza owandru wa mathiliyo ze ntsi zahatru wanu ramba mabalozi ukaya, mtsende mwe kantsi makanapeni, na kantsi harumwa ziri mwe tourner, ngebidi yo mwangaliye le suala laho Wakomori wadjihundrao harumwa ze ntsi zahao, apvo yaka emakati ya mwiso yanu riparisa ukaya, ye ntsi ya Egypte, Wakomori wendji wazingarwa hasibabu ze séjour zahao zihisa, sha eba ishi wadori zi renouveler, ngwadjo zi renouveler dje, e balozi wahe ntsi yahatru harumwa entsi ya Egypte katsu hafiliha hata ne le suala linu. Ripvirilia harumwa le suala lihusu ye idara ya bavu, lihusu ze nyushuru ya ukaya warengwa milioni 7 ne mudiru wa bavu, hende hakubali usoni mwe gendarmerie, amba ngudjo zilipva, na wadja mrwahazi wahe idara ya nyushuru ya bavu yahe le siwa la Mwali, harenge milioni 4, iyo nge correspondre 8000 euros, hakubali uka harenge, wamba ngwadjo ulipva, ye enquête iziya yapvo. Ili ye enquête waiziya, nde idara jimla ihusuo ze nyushuru, ili wandru watsidjuwe ezadjiri. Ndrongoo ikao ngarilaaniyo, yo nde maana radja pvanu rimweshelezeni. Riombe Mungu, Mungu adjaliye owalo harumwa ye zipvaya wahundre wo uhuriya wahao, ha haraka eka Mungu apvendze, ra Ndzuwani, Koki, ra Ngazidja, ra Mwali, iho rambao Badjo, nanu wafungwa kisiasa, randzi ndele tengwe lidjihundrao Ndzuwani, nana Ngazidja, le tengwe latrendolwa ni Docteur Ahmed, Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Docteur Salami, nana owasaya ikao watimu mengo mitsanu, walo harumwa ze prison za Koki, nana owadjihundrao Badjo, Mungu yadjo djaaliya, wapvuliliwa ike, emahala wahantsiwa, owarendwa zitrendwa zindrwadjina itso za kisiasa, iko wanu warenge laiti ya ukaya zo kazirendwa, wahundru msomo kwana uzirenda tsena, Mungu yadjaaliye wanu wafungwa he siasa, wapvuliliwa ngedi ngohi. Karidjandza rike wale, ze djamaa pia salam, وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء، شكرا.